Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Ta'ala, Alhamdulillah, syukur kita pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita sudah pun berada pada hari yang kelima daripada bulan Ramadan. Rasanya belum lagi terlewat untuk kita saling ingat mengingati antara satu sama lain. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, apa yang kita nak sebenarnya dengan kehadiran bulan Ramadan ini? Supaya kita jelas tujuan dan matlamat dengan kehadiran Ramadan ini, agar kita dapat merancang apa yang perlu kita lakukan sepanjang dalam bulan Ramadan ini, maka sesuatu pekerjaan yang kita lakukan mesti ada matlamat, mesti ada tujuan. Dan matlamat dan tujuan itulah akan menentukan bagaimana kita bertindak, bagaimana kita merancang aktiviti dan tindak tanduk kita. Maka Ramadan yang hadir pada tahun ini, sebelum kita meletakkan matlamat, sebelum kita meletakkan tujuan apa yang kita nak capai pada tahun ini, hendaklah kita mengetahui terlebih dahulu apakah kelebihan, apakah peluang yang ada di dalam bulan Ramadan ini yang Allah Ta'ala janjikan kepada kita, yang perlu kita kena rebut daripadanya. Allah Ta'ala menjanjikan kepada kita di dalam bulan Ramadan ini dengan ganjaran pahala yang sangat besar, dengan keampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, ini dua perkara yang sangat penting yang perlu kita kena rebut sebaik mungkin. Yang mana yang pertama adalah Allah janjikan Ramadan ini dengan ganjaran pahala yang berlipat kali ganda. Amalan sunat yang kita lakukan digandakan umpama ibadat fardu, dan ibadat fardu yang kita laksanakan pula digandakan sebanyak 70 kali ganda. Dan dalam bulan Ramadan ini juga Allah Subhanahu wa Ta'ala membuka pintu keampunan seluas-luasnya untuk kita memohon keampunan di atas dosa-dosa kita yang lalu. Sebab itu, apabila kita mengetahui ini adalah dua perkara penting yang Allah Ta'ala berikan, kelebihan yang ada dalam bulan Ramadan ini, maka marilah kita meletakkan satu matlamat, satu tujuan yang jelas di hadapan kita. Yang pertama, apa yang kita nak daripada Ramadan ini adalah kita nak mencari keampunan di atas dosa-dosa kita yang lalu. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, tidak ada siapa yang boleh mengatakan dia tidak melakukan dosa, dia suci. Tidak ada. Sebab sifat seorang manusia itu, kita senantiasa melakukan salah dan silap. Sebagaimana kata Nabi SAW, kullu bnu Adam khata', setiap anak Adam pasti melakukan kesalahan berulang kali. Maka sebaik-baik orang yang melakukan kesilapan adalah wa khairul khata'in, sebaik-baik orang yang melakukan kesilapan at-tawwabun, iaitu orang-orang yang bertaubat, kembali kepada Allah, mencari keampunannya. Maka muslimin muslimat yang dirahmati Allah, marilah kita mencari keampunan dalam bulan Ramadan ini di atas dosa-dosa kita yang lalu. Keampunan di atas dosa-dosa kita yang lalu. Maka dosa itu ada dua bentuk. Satu, dosa kita dengan Allah. Yang kedua, dosa kita dengan makhluk. Adapun dosa kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat maha pengampun kepada hamba-Nya. Bahkan Allah sentiasa menyeru kita, merayu kepada kita untuk kembali kepada-Nya mencari keampunan. Lihatlah dalam surah Al-Baqarah, kata Allah Ta'ala, وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ, cepatlah, bersegeralah kamu mencari keampunan daripada Tuhan kamu. Masya Allah. Tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kita yang buat salah, kita yang buat dosa, tetapi Allah merayu kepada kita untuk kita mencari keampunannya
untuk diampunkan dosa kita. Masya Allah. Itulah tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala. Perkara pertama yang kita nak cari di dalam bulan Ramadan ini adalah keampunan. Dan keampunan yang pertama yang perlu kita kena cari adalah keampunan kita terhadap kesalahan-kesalahan kita kepada Allah Ta'ala dengan kita bertaubat kepadanya. Dengan kita bertaubat kepadanya, beristighfar, memohon keampunan kepadanya, menyesali di atas kesalahan kita yang lalu dan tidak lagi mengulanginya, dan kita menyesali di atas perbuatan itu. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, adapun dosa dengan makhluk, insya-Allah kita akan sambung dalam siri yang akan datang dengan masa yang sangat terbatas ini. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.